Убаастабыллаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини биһиги Элгээйиттэн Дьокуускайга көһөн кэлбит элгээйилэр барыгытын итиитик истиинник быйылгы юбилейдаах Элгээйи нэһилиэгин тэриллибитэ 205 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Билэргэ курдук Элгээйи нэһилиэгэ 1703 сыллаахха тэриллэн бу 21 сылга үс көлүөнэ төрөөн үөскээн билигин төрдүс көлүөнэ Элгээйи нэһилиэгэ чэчирии хайдарын туһугар үлэлии хамсыы сылдьалларын көрөн истэн дьон-сэргэ Дьокуускайга олорооччу элгээйилэр бары үөрэбит. Инник этэн туран Элгээйи улууска эрэ буолбатах республикаҕа улаханнык киэҥник биллибит нэһилиэк кини аатын ааттаппыт сүдү улахан салайааччылар, спортсменнар, онон олорунан биһиги бары киэн туттабыт. Итилэри этэн туран Элгээйи нэһилиэгин бары олохтоохторун бу 205 сыллаах юбилейгитин үлэҕэ, хамнаска, үөрэххэ үрдүк ситиһиилээх көссөргүтүгэр баҕарабыт. Ити бастакытынан. Иккиһинэн бу Сэбиэскэй армия күнэ олунньу 23 күнэ тиийэн кэллэ. Балары этэн тураммын туох баар Элгээйигэ баар дьону барыгытын эр дьону хорсун хоодуот уолаттары Сэбиэскэй армия күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Итилэри этэн туран эр дьонунан сирэйдээн тыылга олорор кинилэри эр дьону кынаттааччы далбар хотуттары эмиэ тыыл эһи тыыл дьоно буолаҕыт эһи баар буолаҥҥыт биһиги эр дьон үөрэ-көтө мэлдьи тот сылдьабыт тот киһи аҕа дойдутун көмүскүүр онон итилэри этэн туран Элгээйи бары олохтоохторун бу Сэбиэскэй армия күнүнэн биһиги итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьэ, түмүккэ этиэм этэ, бу юбилейдаах 221 сылгытыгар өссө үлэҕэ-хамнаска итиилэрдээх көрсөргүтүгэр эйэлээх буолун, доруобай буолун, олох диэн охсуһуу инникиттики баран иһин. Барыгытыгар эҕэрдэ! Здраволорум, просто Күндү Элгээйиттэн төрүттээх дьонум-сэргэм, Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо! Таптыыр Элгээйибит, эрэллээх Эркээйибит 205 сааһын туолар дьоро бэлиэ сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Элгээйибит нэһилиэгэ мэлдьитин үүнэ-сайда, чэчирии турдун, киэҥ сураҕырдын уонна албан ааттаннын. Уонна түгэни туһанан Элгээйи нэһилиэгин эр дьонун бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Саха киһи сиэринэн сиэри-туому тутуһан байанайдаах буолду, ситиһиини, олоххутугар дьолу-соргуну уонна дьаныардаах үлэҕит түмүгэ көстө турарыгар баҕарабын. Мин Кирилл Анатолий Гаврильевич Уус Алдан улууһун киинигэр Бороҕон нэһилиэгэр МФС многофункциональный центр исписэлииһинэн үлэлиибин. Үлэһит быһыытынан олохпун төрөөбүт сирбиттэн Элгээйиттэн саҕалаабыт киһи буолабын. Ол курдук ЖКХ, детсад, елочка, библиотека, Оһуор культура киинэ, оскуола уонна олохтоох дьаһалта тэрилтэлэригэр үлэлээн сылдьыбыттаахпын. Бу тэрилтэ салайааччыларыгар уонна коллективыгар дириҥ махталбын тиэрдэбин. Эҕэрдэбин түмүктээри тураммын, бэйэм хоһуйбут хоһооммун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Аматын да иһин бу тоҕо дойдубар ахтылҕан күүстээҕий, хаалбытын курдук сороҕум түүллэрбэр бу илэ көстөҕүн Элгээйим, биһигим, Элгээйим, ситиһиим, элбэхтэн да эйигин дойдубун биһириэм. Сылдьыбыт мин алаастарым, кэрийбит да кэриилэрэ, мөккүспэппин. кэрэлэр көрсөллөрө сылаастык. Ол эрэн олоҕум оҥкулун охсон хаалларбыт Эркээйитэ ол онно дии дойдубар мин тапталлаах Эркээйибэр. Өрүүтүн сүрэхпэр хатааммын Элгээйибин илдьэ сылдьыаҕым, ханна да мин сырыттарбын Элгээйим ырыатын ыллыаҕым. Элгээйим биһигим, Элгээйим ситиһиим, элбэхтэн да эйигин дойдубун биһириҥ. Покаларыҥ! Кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн биир дойдулаахтарбын итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна Элгээйибит 250 юбилейдаах сылынан бар дьоммун эҕэрдэлээн тураммын баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үтүөнү, сырдыгы, кэрэни уонна туох баар үчүгэйи. Күндү биир дойдулаахтарым, Элгээйилэрим барыгытыгар нөрүөн нөргүй буолуохтун. Мин аатым Александр Николаев диэммин. Мин бу быйыл үөрэхпин этэҥҥэ бүтэрэммин Сунтаардааҕы киин балыыһаҕа дезинфекторынан ананан үлэлии сылдьабын. Мин барыгытын Аҕа дойду улуу көмүскээччилэрин күннэринэн уонна Элгээйибит үбүлүөйдээх 250 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ нэһилиэкпит тупсан истин, сайдан үүнэн истин уонна төһө даҕаны Дьокуускайтан ыраах сытарын иһин сүрдээҕин хайдыылаах дии саныыбын. Уонна билигин мин бэлэх эһиэхэ ырыа бэлэхтиэм эһэм Самуил Алексеевич Еремеев репертуарыттан Сахам сирэ барахсан диэн. Арҕаһыны үллэр баала хотубайга Күтүлүгэр айарыллыр Сахам сирэ барахсан Сахам сирэ барахсан От өрөбүт күндү дойдум Таптыыбын ырыаларгын Карауллар хаһан курдук Алай кыыл сарыалгы Алай кыыл сарыалгы Махтал. Күндү Элгээйим дьонун-сэргэтэ, дьоллоох Дьокуускай куораттан итии истиҥ эҕэрдэ! Мин училище Олимпийского резерва үөрэнээччитэбин. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Краснодар куоракка Всероссийскай турнирга күрэхтэһэн кэллим. Күндү Элгээйи дьону нэһилиэкпит иккиһис биэһин сыллаах юбилейынан Кэлэн иһэр Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Бука бары дьоллоох, доруобай, ситиһиилээх буолуҥ! Эр киһи сүдү күүһэ олоҕу хамнатар, эр киһи кыайара-хоторо олох уйгутун тутар. Элгээйи нэһилиэгин эрэллээх эр дьонун эһигини Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Аҕа дойдуну, иэримэ дьиэни, ийэни-аҕаны, оҕону-урууну көмүскүүр аналлааххыт. Сайдыы суолун тутуһан кэлбит, билигин даҕаны тупса турар эриэккис Элгээйибит иккис үйэтин уҥуордаан үһүс үйэтигэр чиҥник үктэнэн эрэриттэн биһиги олус дьоллоохпут. Биһиги аймах киэн туттуубут эбээбит Матрена Павловна Анисимова бүттүүн дойдуга аатырбыт Ленин орденнаах Элгээйи сопхуоһа сайдарыгар бэйэтин сүдү кылаатын киллэрбитэ. Бу курдук Элгээйибит инникитин киэн тутта кэпсиир дьоно-сэргэтэ өрүү элбии турарыгар баҕарабыт. Эһиэгэйгэ дьиэрийэр Элгээйибит өрүү сайда турдун 205 сылгынан. Күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, эһигитини Хара муора кытыытыттан Сочи куоракка олохсуйбут биир дойдулаахтаргыт Валентина, Владимир Ефремовтар дьиэ кэргэттэрин аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн мин бу Хара муора биэрэгиттэн сылаас дойдуттан Биир дойдулаахтарбын кэлэн иһэр эр дьоннору күүстээх аҥардары бырааһынньыккытынан уонна ахсыс март бырааһынньыгынан биир дойдулаахтар кэрэ аҥаардары, балтыларбын, аймахтарбын, Элгээйи олохтоохторун итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ доруобуйаны, үлэҕитигэр, олоххутугар улахан ситиһиилэри уонна тобу эҕэрдэ видеобытын эһиэхэ эҕэрдэ видеобытын ыытабыт. Үтүө күнүнэн дойдум дьоно Элгээйилэр. Бүлүү улууһун Илбэн нэһилиэгэр баар Михаил Андреевич Алексеев аатын сүгэр Баппаҕаайы орто оскуолатын коллективын аатыттан, дьиэ кэргэним аатыттан, бэйэм ааппыттан тиийэн кэлбит Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн Элгээйи нэһилиэгин эр дьонун, ытык-мааны кырдьаҕастарын, эдэр эрчимнээх эдэр ыччатын, улаатан эрэр уолаттары барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Баҕарыам этэ эһиэхэ бастатан туран, күүстээх доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, саҥа арыйыылары, үөһээ дабайыылары. Уоннаттан этиэм этэ, ханна да тиийдэргит, дойдугутун мэлдьи иннигитигэр баһыйдьыҥ, дойдугут аатын ааттатыҥ, дойдугутунан киэн туттуҥ диэн этиэм этэ. Өссө төгүл эҕэрдэ, дьоллоох, доруобай буолуҥ!